Ahí está ese camión donde se salió, mire. Híjole. Y está un poquito más cuajadito el camino. Veo que el tráfico está bajando la velocidad. Sí, ahí está bastante cuajadito. Hay que tener cuidado con eso. Ahí viene la policía. Algo pasó. Ah, pues yo creo que viene a ayudar allí con el troque que se cayó, pienso, tal vez. Porque ahí viene otro. Y ahí va otra policía. Ahí está otro camión más salido, mire. Es lo que tiene, está. Yo pienso que esos se salieron anoche o antenoche o ayer, no sé cuándo. Pero vean, ese camión también está. Se salió. Uno más que se salió allí. Vean nada más, pobre señor, cómo quedó. Wow. Y como aquí abajo de los puentes o arriba de los puentes hay que tener mucho cuidado porque miren, no es fácil que se derrita el. Mira ese, va madrizado, chin. Allí está otro compañero que se salió. Este está en el 84, entre medio de Sweetwater y Snyder. Ya nada más como quedó el pobrecito. Sí, pobre compita. Está muy peligroso manejar cuando está así las condiciones de los